Alé, alé. Wah, hébat. Mai kebus gumi. Nggih. Kajeng niki. Bin polih ngayah di ngalah sarung, pidan ngabén masal. Ini karya masal. Busan barong masal. Mula jamané mangkin masal-masal sampun lebih baik kehidupan beragama mangkin yén pidan ngabén sing pipis sing nyidang ngabén. Jani Bu Amat ngabén masal. Metatah masal. Nganten masal kondén. Bayangné mati masal. Da takut, da curiga, da iraga bingung, seken di Bali né makelo-makelo bisa ada mati masal. Karena iraga bukan politik jani. Mangkin di Bali, Bu, jujur, yang berpikir hidup di Bali tahun 2018 sudah datang, kita merenung, apeteng merenung, ulian job sing ada. Di langit-langit tolih. Beneh munyi nak tua. Yén ci sing ngidang ngudiang tolih menék langit-langit. Kan langit tepuk, umah sing misi raap. Nih mara damuh Ida Betara gitu kan, damuhan adi muani. Karena tahun 2018 niki PR besar iraga di Bali mangkin. Tahun 2017 Gunung Agung status awas. Akhir 2017 awas, 21 September awas, 21 November, duang bulan mara makeprus. Duang bulan gempané. Yén jumah status awas menék 15 menit gempané bu meletus. Yén jumah makala ya kéwet, dek, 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 dek. Pus. Meletus Gunung Agung nak Bali, makala di Bali niki kéweh. Nyambatang gumi kéweh, ngorang adan gumi kéweh niki bu gumi tenget, makala da suud-suud iraga mayadnya yén suud ada di Bali, ciri iraga hidup makmur. Maka di Bali sing ada nak tiwas ulian mayadnya, ten wénten nak lacur ulian mayadnya, sing ada nak melarat ulian mayadnya, di Bali lacur tiwas melarat ulian sing inget tekén Betara. Apa buin jani iraga di Bali sekebesik bu ilang. Generasi Bali ilang. Nyoman Ketut Langah. Generasi ini majenggot-majenggot, mara ada Nyoman, Pak Man, Pak Tut. Jani kan Putu, Madé. Ngelah panak dua répot. Jumah dua yang panak di sisi, nggak bedik. Alasan, klasik alasan. Mangkin ubuh-ubuhan di Bali bu ilang. Tuh mara panak Bali ilang, makala jani panak Bali tuh bu kéweh. Bu dadi makanan nak Bali. Nyama uling dong tukad pedagang jaja, kue madan kue putu. Jaja putu, makelo-makelo es krim Nyoman. Permen Madé, biskuit Ketut. Bisa tuh. Jani di Bali cicing bu ilang. Di Bali niki cicingé bu ilang. Makala mangkin tumpek kandang, otonin céléng, pidan céléng bu sing ngelah, Galungan jadi vegetarian. Céléng sing ada. Cicing-cicing ilang, padahal cicing Bali cicing dua ilang mangkin. Jani ngubuh cicing uli joh, cicing sing pragat. Ponakan jani malu meli cicing di 3 juta sing pragat, batis bawak. Sing pragat tuh, katengah wan batis tuh. Bulu lambé, mata sing ngenah. Bungut sisan mua gitu. Misi bungut bedik. Kuala nyidang ngongkong, medekesan ngongkong. Salingan ngugut ngongkong bekéweh. Ngubuh cicing kuala makrangkéng, apa maksudné? Cicing nak majaga, pang ada tamu nak jahat teka, ané luung teka, pang bisa ia negor, makala beda cicing deh, yén suba nak ngelah daya corah, énggal betegor, yén suba baik-baik, ikutné bekutil, kutil, kutil, kutil. Cicing Bali to. Mangkin cicing luar saru. Nyak musuh, nyak pisaga ngongkongné patuh. Ngamahné ati dengan kilo, ané ngelah gerang. Balik-balik jani tiang. Misané pada ngokin mai SPP sing nyidang, maksin cicing nyidang. Panané 3 bulan sing mai SPP, tapi cicingné gelem mapaksin nyidang. Misi ke salon. Yo bringket bokné gimbal, orang ngiring, ngiring gaman to. Gempel bokné cicingné halus, miik bokné. Cicing Bali niki cicing dueg, dija ja peluasan cicing Bali niki cicing paling cerdas. Makanya yén bebos teka cicing itu cicing Bali lén, munyiné lén. Asal bebos teka. Bos. Kutil, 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 ikut deh, berarti bos muani. Asal bos di muka, kutil, kutil, bos luh. Cicing to. Yén tamiu teka cicing Bali lén ngongkong. Tamiu teka, nyén teka to, maka di muka angkul-angkul cicing ngoyong, sing di kamar cicing masaput, misi makrangkéng. Cicing awan variasi cicingé. Kurenan gelem Panadol, bangin cicing gelem sangkol. Maka cicing Bali to, wah, tamiu teka. Asal ba sandikala mamunyi kraung-kraung, berarti besti teka. Nyén ngirim bayi. Banyak tercicing, nyak, nyak. Di India tahun 1800 ada né madan Depawali Galungan India. Jani ibu ilang, jani di Bali mara merayakan bin, makanya ada libur fakultatif. Depawali itu apa? Galungan India. Di Bali ngelah Galungan. Tapi ilang konsep nak Galungan, pidan Galungan apa? Mulai Redité, mulai nyaluk ané madan dungulan. Soma, ba mulai pangejukan, mara penampahan, Buda Galungan. Maniné manis ditu iraga ngamanis-manisang keneh dadi melali suana banten. Jani mabalik jumahné. Minggu nancebang penjor, Senin ngejuk langsung nampah, Selasa memunyah, Galungan memules. Nyamnya netik, nyak bin ada nyepi. Pangrupuk, jani pangrupuk, kena kurang jani makebek, meli kerupuk melinjo. Ngoréng kerupuk, uling semengan mara ngrupuk, kadang ngoréng kerupuk. Tuh, bang amah kerupuk melinjo awai sing idang betul, nyepi seken. Ang pekolongan. Aminggu bisa nyepi. Angkala jani lan bareng-bareng malarapan yadnya sané katanggun dumadik jagat duéné di Kiring Batuan sida rahayu rahajeng, sida rahajeng ajak makejang pang nyidang iraga pakedék pakenyum. Titiang ngelah nyama tompel di kolongan DPR. Ada, Pak? Kebus, cak. Mandi sauna di Bali. Hah, gamel bungut ke Bali. Tis kan? Ini kabel nu misi, sing ada kipas sisa. Kasihan kamu habis tak cas ya. Wah, ini mano ramai penontonnya. Ramai nah. Tepuk tangan untuk penonton. Hebat. Semeton di Sanur nu dinai. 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 Semeton Sanur liu né. Kalau ci kecil lah di sini sing di Betara ci buik-buik. Betara nomor satu, ben di bawah di jalan. Wah. Begitu. Wah, karya Dewa Ratu gedé nih. Oh. Oh, inggih munyin saya hilang nih. Monitor. Oh, hilang. Monitor, monitor. Munyi monitor. Monitor, monitor. Cek. Cek, cek, cek. Oh. Iya, bin, bin. Nah. Munyin sing apa? Cek, cek. Bro. Cek. Wah. Angkalen ning orang nak karya Dewa Ratu. Benan ci maan karya kéné, ben 40 tahun ci hidup, sing karuan ci nepung karya kéné gedé né. Hebat. Cang jumah cai kapan karya gedé? Iya. Pura cenik. Dini dia cenik pura semangat yang menjadi besar kawan ye. Oh, gitu. Angkala masyarakat orang gue jadi nepung terharu ci ngap. Nggih. Dijo ci nenten nepung dasar-dasarné konyang cara nak kangen tuh. Wah, ini ditulis anu tuh. Wah, ketemu pasti cacang ini. Wah, wah. Oh, misi dulu dah gitu. Berarti Ida Betara reuni nih model. Yang sekala reuni. Angkala kita ulem ngo jadi tedun sepisan. Angkala dini melinggai. One di Sanur, one di Wayau, ne Peninjoan. Pegunungan. Oyong dini lantas ne madan di gumi Katos. Katos. Batuan. Alas Tenget. Alas Tenget ya. Ini Alas Harum. Kala dini hebat. Penonton dijo cing alih penonton bak kéné. Art Center sing karuan liu né kéné pura cinya kéné. Dijo jelas. Lu pura ci batu yang nyak ini. Sing mungkin. Tapi kan jauh ci Surya. Aja. Tapi pura jauh lebih hebat kén pura dalem di Alas Harum. Ada gitu. Pura dalem Alas Harum tondén bani nunjal Meru. Cang batu yang bang lu nunjal cang. Seni karya agung. Sing nunjal cita. Inggih. Mula kebakaran. Betara, "Help me, help me. Fire, fire." Aduh, sombong-sombong bumi jadi di batu yang pura tunjal. Ye, jelas pura cang kita. Ini kan hebat. Hebat. Lampu I Wayan Philip gantung diri. Mati kan dia gantung. Nak dinyep do khusus pementas ci ja. Lampu na tarang ci cuma cing lah kéné. Ni mekerban ke